Selâm aleyküm, dear friends! Did you miss us? So today we gonna have our new release of Bir sual. Belkim siz tüşünesiz, ne içün men ingliz tilinen laf etem? Çünki bugünki musafirimiz ingliz tiliniñ ocası ve belli yırcı, bestekâr Riana Tarkova. Keliñiz oña bizim beş sualimizni yollayıq. Parçalardan toplap, biz qurtarıp olurmızmı onı, men şübesiz bererim dünyamnı. Ana-babası Riana hanımğa muzıka sevgini balalıqtan aşladılar. Ğarbiy muzıka sanatından ilhamlanıp, o, yırcı olmaq içün areket ete. Babasınen beraber duet yaratalar. Dünyağa qızı kelgen soñ, Riana hanım öz faaliyetini yañı küçünen devam ete. Ana tilimizde yañı yırları çıqa ve çoq meraqlı proyektlerge qoşulıp iştirak ete. Selâm aleyküm, Riana hanım, siznen çoqtan körüşmege pek istedim. Aleyküm selâm, men de körüşkenimizge pek memnünim. Siz balalıqta kim olmağa istediñiz, arzularıñız yerine keldimi? Balalıqta men kosmonavt olmağa arzu ettim ve mektepte oquğanda men oca ve yırcı olmağa istedim ve arzularım yerine keldi. Balalıqta kim olmağa istediñiz? Ana-babañız şunca sizden ğururlanamı? Balalıqta pek terbiyalı ve aqıllı bala edim ve ana-baba menen maña pek sevine ediler, çünki men iç yaramazlıq ve hıyanetlik yapmadım. Ve olar mennen pek ğururlanalar, çünki zenaat boyunca çalışam ve faaliyetimni pek begenem. Devisenli lampanı tapsañız, nasıl üç istek sorarsıñız? Birinci istegim, menim yaqın insanlarıma savlıq ve bahtlıq sorardım. Ekinci, ekinci istegim, seyahatlarğa dalmaq ister edim. Ve üçünci istegim, er vaqıt yañı meraqlı şeyler yapmağa ilham sorardım. Bala öz qorantadan nasıl eñ müim şeyler ögrenmek kerek? Men bellesem, er bir bala ailesinde ana-babasını, büyüklerni, ecdatlarını ürmet etmege ögrenmek kerektir. Bütün dünyada yaşağan qırımtatar balalarğa nasıl tilekler tiler ediñiz? Men ister edim, er balanıñ yanında ana-babası olsun ve öz sevgisini oña bağışlasın. Şimdi seyircilerge Liana hanımdan sual. Nasıl efsane Hışçığım klipında esas etip alındı? Bağışlarım göñlümni saña, Cennetten qonıp keldiñ maña. Sen külseñ aça birden alem, Biz berabermiz, sen babam ve men. Biz berabermiz, sen babam ve men. Biz berabermiz, sen babam ve men. Liana Tarkovanıñ sualine doğru cevap bergen insan Armançıq mecmuasına altı ayğa abune olacaq. Keçken programmamıznıñ ğalibi Fatime Mamutova, o Sudaq şeeriniñ üçünci milliy mektepniñ talebesi. Maşallah, biz onı hayırlaymız! Video tübünde layk qoyuñız ve bizim YouTube kanalımızğa yazılmağa unutmañız. Yoq, bayraqnı men sarmam.